Eji m Chi m eme ọnụ. Eji m Chi m anya isi n'elu ụwa. Eji m ya eme ọnụ. I brag with Holy Spirit because he has done so much for me. He fights my battle as if I'm a princess, like I'm a queen, like I don't have to ever stress. Just sit down, let them come. I'm with you. Anybody that tries with me, the Holy Spirit scatters them. How special can you get? This is it. This is the height of being special in God's arm. I'm his number one. I am God's number one. God, I thank you. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus Christ of Nazareth. I thank you, Lord God Almighty, for all. My people, they say wetin happen to Yul Edochie, say Yul and Judy Austin, they know wetin happen to their first son. This one really, really come open my eye to see say everything wey all these people, all these women, all this prophecy wey everybody dey see for social media, dey talk about Judy Austin and Yul Edochie for social media, e really show me say na truth say Yul and Judy Austin, they know wetin happen to Yul first son, Kambilichukwu, when e kpai which day here, my people. Before I go, let me greet everyone. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching me. It's your girl, Mama Didi Canada TV show. I salute you all. Thank you all for always watching my videos, subscribing to my channel. I really, really appreciate everyone. My correct people, do not forget to share this video, guys. Let it go viral, let it azando, and let it be dancing buga on social media. My people, my people, they say Judy Austin don break silence. I don't know the kind silence wey she break, my people. I go dey play the audio for una, make una dey listen to the silence wey she say she break. The way she say God take defend her from every evil wey she dey do. Me, I no know the kind God wey she say she dey serve. Is it the old God of Ojuju? Like una know na, they go call God of Ojuju, they go dey say na he be their God. You know say the Ojuju wey Judy Austin dey serve, na the Ojuju wey take dey call God na he be. Make I dey play Judy Austin. The oga patapata of all be say Yul no get shame for eye. Yul is a shameless man. He come post this one wey be today, wey be Sunday, come post am for us say make we see wetin dey happen. Say he ex-wife na innocent, my people. Make una dey listen o. God go bless una. God Almighty, for all you have done for me, for all you've been doing for me, and for all you are yet to do for me. I thank you. God, I thank you. Una dey hear o. God, I thank you. See, just have 100% faith in God. Can you imagine? And forget the rest. Can you imagine? Have 100% faith in God. No matter what is happening around you, it means nothing. They say one with God is with majority. You don't have to be with the world. You don't have to be with people. People are wicked. Okay. People, they wish you Who is the wicked people? Is it not you? So you don't have to hope. Judy Austin, you say people are wicked. Who is the wicked person? Somebody wey you call lobby, he whole husband, he pikin come kpai inside. You were busy celebrating, and now you are coming down telling people people are wicked. Can't you see you are reviewing yourself out? Can't you see you are telling us the kind of wickedness that is in you? The bad evil that is in you. People's validation. Just once you have God's validation in your life, you are good. If you are with God, you are with majority. There is nothing you will lack. Judy, do you know God? I put to bed in the midst of Shut up. You put to bed in the midst of trouble. That is what you want to say, Judy. Judy Austin. Judy Austin, what is your problem? Why are you drawing me? Why are you giving me problem, Judy Austin? That is my problem for you. You wan come celebrate, tell us say you just give birth to another person pikin wey you dey train am dey go for you. Abi? Go give Mr. Obasi pikin. when it seems as if it won't happen. Can you imagine? That is God. He came through for me. He made sure that I am fine. Jesus Christ of Nazareth made sure that I, Judy, that I am fine. And that I came home with my baby. You are fine. Is this your situation? And then I came out and my baby came out. You are fine. Go and ask around, and so many people have died from this. But I go through it and I come out and I'm still bouncing. Can you imagine? I'm still enjoying, I'm still laughing, I'm still dancing every day. God loves me. And I'm here to tell you today that if you trust God with all your heart, pray and believe that He heard you. Can you imagine? Don't just pray and now wait, hey, He has not done it. Ojuju woman is talking to you people. All my prayer points, I don't even know when He does them. The Hakuna Matata, the husband snatcher is talking to you people. I remember when I was still praying for this. That's faith talking. That's faith speaking. I want the whole world to hear me today. We know you. Say that God. We know you as an husband snatcher. Jesus Christ of Nazareth. Stop calling God. Holy Spirit. Holy Spirit don't know you. God don't know you. And if He can do all this for me, You are evil woman. He can do it for you. Can you imagine? If He has been blessing me, Can you imagine? He can bless you too. Ojuju is blessing you. Okay? Ojuju is carrying you everywhere. The God that answered by fire, He will be my God. The God that Can you imagine, guys? answered by fire, He will be my, the Lord that answered by fire, He will be my God. The God that answered by fire. My people, my people, una see this Judy Austin, the Hakuna Matata. Una see wetin e come tell us. Because e never see chance say tell us say e give birth since. Na Yoli when e get small banana. When the banana be like this. See, I might show una how the banana be, my people. Now I be wan show una since. Yoli when e get small banana opportunity, e come go post am for e own wall. Yeah, na so Yul banana reach. E no even reach like this. Very small. Yul, you no even fear. Una no dey fear God. Judy Austin, you say you dey serve God. Judy Austin, you say you dey serve God. Which God you dey serve? Is it the God of destroyer? Is it not the God of destroyer? Is it not the God of destroy? Though you dey destroy people marriage. Can you imagine? This woman take it 10 minutes. E take it 10 minutes. Come take tell us, sing. Say e dey very happy. Say wetin happen to May. Say she deserve am. Ah, Judy Austin, the one wey go meet you. That is my prayer. The one wey go meet you. You go cry, you go look for people to help you, you no go see. Because you are so wicked. You are a devil. Which Holy Ghost? Can you imagine? Can you imagine? I've been through in my very tender life, Can you imagine? Very small. Like, how old am I? If I really want to talk about my blessings, Make una fear Hakuna Matata. Judy Austin, una know say dem talk say e put something for inside kpekus wey make Yul no fit leave am. Yul, Yul, if I say may your gentle soul rest in perfect peace, na wey you talk, you say Mama Didi too wicked. Because you don near your grave already. You are almost on your grave. And you know what? Almost on your grave. Fear He can do it for you. You see, Fear men. We have a lot of See Judy Austin. So you come dey wait make dem bury Kambi Chukwu first before you come dey zuo for social media. You and Yul. Yul. Na una two plan. Dem really talk am say na una two know wetin happen to Kambi Chukwu. That's not how to worship God. Una two know wetin happen to that innocent boy. But my prayer, that innocent boy spirit will never rest. That innocent spirit will torment you people. In God Almighty. That spirit will torment you people. He's my one and only. And I brag with my God. Brag with your God. She's bragging with her ojuju. Judy Austin is bragging with juju. Juju. Can you imagine? I brag with Holy Spirit. You are bragging. See, I dey knack your chest. I brag. He fights my battle. I brag. I'm a princess. You are bragging with juju. Like, I don't have to ever. You are bragging with evil. You are bragging with juju around you. Judy Austin. You don't know God. How special can I? Make people no dey talk of God. You go still come say you get God. You are bragging, hitting your chest. I am God's number one. Judy. God, I thank you. Judy. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus Christ of Nazareth. Wetin you do to this innocent family, God Almighty, you will never come out from it. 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 The time you will say you want to celebrate, that is the time evil go dey near you. That is the time you will be crying. So shall it be in the name of Jesus. And forget the rest. Have 100% faith in God. Can you imagine? No matter what is happening around you, 100% faith in God. Now they hear am. They say one with God is with majority. Are you guys hearing this? You don't have to be with Are you guys hearing this Hakuna Matata? Are you guys hearing this Hakuna Kuna? Are you guys hearing this Hakuna Matata? You don't have to try. You don't need people's validation. Just once you have God's validation in your life, Why this one no dey fear God? If you are with God, you are with majority. Jesus. There is nothing you will lack. When you are with God, I put to bed. I put to bed in the midst of Judy. I put to bed when it seems as if it won't happen. That is God. He came through for me. He made sure that I am fine. Jesus Christ of Nazareth made sure that I, Judy, that I am fine. And that I came home with my baby. And that I came out and my baby came out. Go and ask around that so many people have died from this. But I got through it. Your own kpai, your own kpai is gonna be a miserable one. It's gonna be a talk of the town. God loves me. What are you talking about, And I'm here to tell you today that if What are you trust talking God about? With all your heart, pray and believe that He heard you. Don't just pray and now wait, hey, He has not done it. No. All my prayer points, I don't even know when He does them. Can you imagine? I'll just wake up one morning and I'm like, wait, oh, I now have this. I remember when I was still praying for this. That's faith talking. That's faith speaking. Can you imagine? I want the whole world to hear me today. We dey hear you. God. We have been hearing it. Jesus Christ of Nazareth is good. Holy Spirit is good. And if He can do all this for me, Can you imagine? He can do it for you. Can you imagine? If He has been blessing me, He can bless you too. Can you imagine? Okay? The God that answered by fire. Evil, evil woman. This is the real evil woman we have been talking about. This is a person wey e snatch another person husband, and the pikin come kpai inside. She come still get guts to write, to dey post. Even the useless man, Joel, the most useless man on this earth. Jesus. My people, una know man una dey marry o. No go marry man like Joel o. If you marry man like Joel, na depression. Depression na you take end am. Ah, Jesus, my people. Una see wetin May dey pass through for that house. Una see wetin May dey pass through for that house. Judy, my prayer for you every day. It shall never be well with you. It shall never be well with you. You see that evil seed that you sow, you will reap it. And the time you will reap it, you will be asking for God for forgiveness. There will not be forgiveness for you. You will cry. There will not be peace for you. You will ask for favor. You will ask for forgiveness. You will never, never get it. You see, this pain you put in May, you shall reap it. Because I'm a woman, I'm feeling the pain. It's paining me because you don't have that heart that will say, okay, let me slow down. You never slow down. You keep on hurting this woman. You can do this on social media. You all can do this on social media. Who know what you guys are doing to May inside? Who knows? Women, be wise. Be wise. Can share this video. It's so painful. I hear everywhere, oh, Judy break silence, Judy break silence. Judy has been breaking silence. She has been coming. She has been writing. She has been saying something. This is not new one. She only come to let us know say she just put to bed. Yeah. But my prayer for you, as many people watching, please always lay curse on top of Judy. Tell her how her life go be, how she no go ever make am, how she go die miserable, how she go die miserable, how she go find peace for her life, she no go ever find it. So shall it be in the name of Jesus. Share this video, guys. I'm so angry. Share it. Let it go viral. Let it Azando and let it be dancing buga on social media. God bless you all. It's your girl, Mama Didi Canada TV show. And if you know say you never fit follow me on my page, please do follow. And if you never subscribe to my YouTube channel, it's Mama Didi Canada TV show. Go and subscribe and make sure you on the notification bell so that anytime I upload any video, you will be the first to notify. I love you all. May God bless you all. As many people wey never marry, don't go and marry person like Yul Edochie, and so that person like Judy Austin will not come between you guys. Be prayerful, and there's nothing God cannot do. They say what God cannot do does not exist. Which I know one day, they say every day for the thief, one day for the owner of the house. Remain blessed. Bye bye. See you guys.